Jumbled letters. Mga pangalan ng lalaki. Goryo! Goryo. Yeah! Ah, wala mo i-describe niyo tayo. 500. Go. 3, 2, Pass. next. Anton. Anton. Hey. Go. Rico. Rico. Ready, go. 3, 2, 1, tip. Persen. Persen. Mali. 3, 2, Ay, Prince. Ay, Prince. Ay, Prince. Tama. Prince. I'm Prince. Go. 3, Go. 2, Aaron. Yay! Go. Mario. Mario. Naka-review. Naka-review. Go. Ayan. Magsurat. Tag dito. Tralalelo, tralalelo. Tralalelo, tralalelo. Ano ba yan? Next. Santo Josie. Amaw. Next. Renato. Ah, Renato. Renato. Nasagutan natin yung si Amin, di ba? Nasagutan na agad yung namulula. Go. Murak. 3, 2, Marco. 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 Ay! Go. Jaime. Ah. Jaime. Mali. Tama. Lola, naglaka. Pass. Hindi ko Pass? makita. Done. Antay. Done. Done, mali. Ay. Kasikan manang. Oned. Oned. Ibno. Ibno, mali. Hello. Parigad. Ano ka, mamaw? 3. Nido. Ay, Nido. Dito. Nido. Indon, mali. Dino. Dino. Yay! Thank you. May Dina, may Dino. Ayan. Miko. Ha? Miko. Ha? Miko! Okay. Nico, tama. Basa ng hindi lang. Nagata. Ano yan? Arthur. Ha? Arthur. Ay, mali. Ano na? Arthur ba yan? Tama. Ay. Adapay, mesa. Yan, to Jose. Bagay mo. Sige. Go. Pandong! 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 Sino Pandong! Ajay? Sino dyan? Bundong! Bundok. Tadi na kaala. Pandong.